Цӕгат Ирыстоны муниципалон скондты фӕзындзысты комкоммӕ бастдзинады телефонтӕ. Ахӕм уынаффӕ сӕххӕст кӕнын сын бахӕс кодта Битарты Вячеслав. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ныхас кодта районты разамонджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы муниципалитетты разамонджытӕ хуыздӕр зондзысты лыггӕнинаг фарстатӕ ӕмӕ сын комкоммӕ дзуапп дӕтдзысты. Ӕмбырды ма дзырдтой республикӕйы санитарон уавӕрыл. Ӕрдзхъахъхъӕныны министрады специалисттӕ Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Рахизфарсы районы рабӕрӕг кодтой 10 бырондоны. Бӕстон ӕрныхас кодтой цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады куыстыл. Фадзайты Ӕхсарбеджы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстоны 60 бирӕуӕладзыгон хӕдзары иунӕг разамынддӕттӕг компани кӕнӕ цӕрджыты ӕмбалады бӕрны дӕр не сты. Стыр ӕргом аздӕхтой, фӕсивӕдӕн куысты бынӕттӕ кӕй нӕй, уымӕ. Битарты Вячеслав фӕсидт фӕсивӕды социализацийы центры кусджытӕм, цӕмӕй организацитӕ ӕмӕ куыстуӕттимӕ ӕнгомдӕр бастдзинад дарой. Молодежь, 95%, которая на улице находится. Вот с этой молодежью нужно, чтобы кто-то выстроил работу. Поэтому эти центры социализации в свое время были созданы. Главы районов сами по себе. А на выходе мы на них деньги тратим, а результата не имеем.